Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm thiab xyeej, kuv rov qab tuaj txog rau ntawm thaj chaw qub. Hnub no ces tau ob peb hnub no lawm na yom, tsis tau tuaj saib nplej liaj lawm thiab. Ces hnub no kuv kuj lauj sij hawm tuaj mus saib nplej liaj, ces kuv tuaj txog rau ntawm uas kuv daim liaj. Ntawm no ces rov qab tuaj nyob rau lub tsev qub, tuaj nyob rau thaj chaw qub. Tus neeg qub ces thaum twg tawm los yuav tsum yog tawm rau thaj chaw qub tas li xwb yom, tsis yog hais tias tawm ib zaug rau ib lub chaw, tawm thaum twg los yog lub chaw qub xwb yom. Hnub no kuv yuav los tham lus paj paws los yog kuj tiag thiab rau peb tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no sawv daws kom tau paub yom. Qhov lus hnub no kuv yuav los tham no ces kuv yuav tham txog ntawm peb cov txiv neej Hmoob. Peb cov txiv neej Hmoob uas yus thiab yus tus poj niam na, twb tsis sib hum es sib nrauj lawm es rov qab mus muab lub ntsej muag no rov qab coj mus thov yuav dua zaum ob na. No kuv yuav tham txog rau peb cov txiv neej Hmoob kom hnov thoob plaws rau lub qab ntuj no. Tab sis ua ntej no yuav thov zam txim rau peb cov txiv neej Hmoob txhua txhua tus nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no. Txawm hais tias muab hais tau siab zog thiab nchav zog lawm los raug txog leej twg los ho thov zam txim pub rau kuv thiab yom. Tsis hais tias noj leej twg nkaub tua leej twg npe, qhov no tsuas yog muab tham rau saum huab saum cua. Tsis tas li ntawd los yeej kheev pom kheev paub los ua ntu zus los mus hais tias nrauj tag rov yuav zaum ob na yom. Ua ntej no ces yuav hais txog peb cov txiv neej na. Peb cov txiv neej Hmoob na, yus los ua ib tug txiv neej no mas yus tsob nyoos xiam piaj li mas. Yus thiab yus tus poj niam no na, hnub no twb tsis sib haum sib yuav lawm na. Hnub no nws thiab yus twb tsis sib haum tsis sib yuav lawm, yus yuav tsum ua yus siab kom tawv qhawv me. Hnub no nws thiab yus tsis yuav lawm, nrauj tag tag mus me, yuav dua tus tshiab mas peb cov txiv neej Hmoob txhua leej txhua tus. Niaj hnub no tsis pom 10 rooj los peb rooj yus yeej pom ntawm yus lub qhov muag lawm na. Tos ho los coj los hais li no na. Yuav tsum xav tias yus lub txiv neej Hmoob ntsej muag txiv neej no tsis muaj peb fiab ntshav los muaj peb fiab kua fab siv. Ua li cas yus tus poj niam thiab yus na twb sib nrauj tag lawm, ua cas yus tsis mus nrhiav tus tshiab? Es poj niam qab ntuj no tas rau tus ntawd lawm los peb cov txiv neej Hmoob, cov txiv tsev txhua leej txhua tus, ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug zoo li ntawd lawm los? Hnub no nws thiab yus tsis sib yuav lawm na, tus no tus phem na, nws los nrog yus nyob na. Yog nws tsis hlub yus kwv yus tij, tsis hlub yus, tsis hwm yus, tsis hlub yus niam yus txiv lawm na, cov no yuav koj yuav muaj nqis dab tsi? Yog koj yuav tus poj niam zoo li no ces xam hais tias kwv tij xam tias koj tuag lawm no xam tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Es nej tsis xav li no los? Tus poj niam no hnub no nws tseev kom yus hwm nws, nws txib ncab yus mus ncab, txib nkhaus yus mus nkhaus. Hnub no xum tsis yuav lawm na, koj yuav muaj nqis dab tsi? Nws nyob tshob yus lub cuab lub yig xwb na. Peb cov txiv neej Hmoob, cov txiv tsev, xav kom nej xav kom dav dav na. Nej ua no rhuav plhu dhau lawm na cov txiv neej Hmoob. Yus yuav lwm tus txawm tsis zoo li nws los yog poj niam yus yuav tau na. Yus cov kwv tij na, niam txiv na, yug yus na, yuav tsis tau na. Koj muaj ib pob nyiaj qhov twg mus nrhiav yuav tau ib pab kwv tij qhov twg los? Tus poj niam hnub no koj tsis yuav lawm na, koj xam lav muab nws nrauj lawm na. Tsis yuav li lauj, tso zis tsis tig ncaj lawm. Ua cas niaj hnub no kuv tseem pom peb cov txiv neej na, thaum nyob ua ke mas koj tsis hum kuv, kuv tsis hum koj, koj ntxub kuv, kuv ntxub koj. Koj mas niaj hnub khiv lais yuav muab kuv nrauj, kuv niaj hnub khiv lais yuav muab koj nrauj, nrauj tag cas tsis cia tag. Nrauj tag lawm ces nyob ntev hnub ntau hmo, Nco thiab lauj, rov mus yuav thiab. Es koj muab koj tej nyiaj coj mus kho neej kho tsav, coj mus kho niag poj niam ntawd, coj mus nyoog niag poj niam ntawd, mus lav niag poj niam ntawd, nej puas paub? Hnub no koj rov qab mus nyoog nws zaum ob ces ua neej puag ntawd rawv xwb mas koj cia ciaj nws qhev mus ib sim neej txog hnub tuag na, peb cov txiv neej Hmoob na. Yus lub ntsej muag txiv neej no tsis nyoo xiam li ho. Hnub no yus nrauj nws lawm na, yus tsis nam lais nws li lus, tsis yuav li lus, poj niam tom tej muaj ntau lus, hnub no nws hla kuv taw rooj dhau lawm ces kuv nrhiav tus tshiab xwb lauj. Lub ntsej lub muag tsis zoo li nws los tej zaum lub siab lub ntsws yuav txawv nws na. Nej xub xav li no mas, es yus muab nws nrauj tas, thaum yuav nrauj nrauj, tab sis thaum yuav yuav xav tias ntiaj teb no poj niam tag nws lawm txuj kuv. Peb cov txiv neej Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj kom nej xav kom dav dav na. Nej siab no nej muab xav nqaim dhau lawm na. Poj niam no muaj coob muaj ntau no nyob qab ntuj no na, tsis yog tas rau nws na, hnub no nrauj nws lawm na, tsis yuav mas tsis yuav li ho. Nrauj tas hnub puav rov mus yuav thiab. Es koj puas yog txiv neej, koj lub ntsej muag txiv neej na? Kom nej nkag siab tias hnub no koj muab koj tej nyiaj tso mus lav neej lav tsav kho neej kho tsav rov qab mus ua tshoob zaum ob, pov txaj muag rau teb rau chaw. Ces ua li ntawd ces tej poj niam hauv ntiaj teb no ces hu poj niam Hmoob no ces tsis ntshai peb cov txiv neej li mog. Niaj hnub no tsis pom ntau rooj los peb rooj pom li na ntawm qhov muag kiag na. Tos tawm los hais li no rau peb cov txiv neej Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj los xav kom nej hloov nej lub siab lub ntsws no xav. Ua no nej muab peb cov txiv neej rhuav dhau lawm na. Ces poj niam thov yuav yus xwb ho, yus mas tsis thov yuav poj niam ib hnub li lus. Tsoom txiv neej Hmoob txhua leej txhua tus, rhuav plhum dhau lawm na peb cov txiv neej na. Tej laus ib txwm piv txog lus na, yus yog txiv neej yawg na, tso zis tuav qau rawv lawm hais lus nrov npawv na, ua cas tsis yog li ntawd. Txog thaum kawg nkag poj niam ob ceg cia li xwb. Poj niam hais cas yuav ntawd. Hnub no nej mus yuav, nej mus lav poj niam zaum ob, neej tsa ua ntaub ua ntawv rau koj. Txog thaum kawg koj lub khaub khuam muaj nyiaj na, ua neej puag ntawd rawv na, thaum kawg yus cia li muab pub niag poj niam ntawd na, dawb khaws na. Poj niam tias los dawb khaws yus cuab tam noj na, yog yus ua zoo li, tsis ua zoo nej nyob qab choj li txiv neej Hmoob li. Ces qhov zoo nej tsis yuav, nej mus lav dab tsi? Tej nyiaj tej txiaj coj mus lav tej poj niam no na, ua cas tsis muab yuav nqaij ua vaj ua tsev, yuav nqaij los ua qab yus cov kwv tij noj, muaj plaub muaj ntug tej kwv tij no pab yus. Ua cas yuav coj mus lav tej poj niam ntawd los dab tsi, mus kho neej kho tsav dab tsi? Nej tej nyiaj no yog ntau dhau lawm txuj kuv, coj mus lav dab tsi? Hnub no koj mus lav tom neej tsa los ces hnub no koj ciaj poj niam qhev mus ib sim neej txog hnub txiv txiag npaug nkaus xwb las. Koj mus cais dab tsi na txiv neej yawg na? Hnub no yus pom luag na khib yus kawg na, xav txog tej no na, mas xav zoo tej tsiaj tej txhu mas cov no peb muab tua noj lawm na. Tsis xav cia nyob ntiaj teb no puag peb cov txiv neej lub koob lub npe na. Tsoom Hmoob sawv daws, peb cov txiv neej no, tej laus tias tsuas yog quav tawv thawj ya xwb, tawv thawj ya tawv thawj zaug xwb na. Dhau no ces muag li muag luav muag tshaj ncuav thiab na. Cov nqaij tsaws muag tsis cuag thiab na. Kuv xav kom peb cov txiv neej Hmoob cov txiv tsev na, nej txhob ua ib zaug ntxiv lawm na. Kuv xav na ua no rhuav peb cov txiv neej ntsej muag dhau lawm. Tsis xav nyob lawm na cov txiv neej Hmoob. Nej puas paub tias ib tug ua ces puas tas nrho cov txiv neej no cas? Hnub no nws thiab yus tsis sib yuav lawm ces sim neej sim tiam tuag, kuv tsis seev ib los tias kuv yuav nco nws ib hnub li na. Nej cov no tsis yog tias noj mov ua tswv yim, nej mas lam noj mov tuav siav kom nyob tau ciaj sia xwb, tsis noj mov xav dab dab puag tom tej puag pem tej. Noj mov los xav tias tus ntawd mas twb yog poj niam xwb, tus ntawd mas twb zoo xwb, tus ntawd puag twb sov xwb. Nej cov txiv neej Hmoob uas yuav yus tus qub poj niam ob peb zaug na. Mloog kom zoo na. Nej paub tias hnub no nej mus lav yus tus poj niam ntawd mas hu, poj niam nruab zej nruab zos mas tias yawg mas ruam tshaj plaws lawm sim neej no. Yog ruam npaum li yawg no kuv txhob nrauj los pab, kuj uv los pab. Nej poj niam ntawd tias ua lwj ua liam nws pw noj niaj hnub tham koj peb ntxawg lawm kuj uv los pab, yus kuj mus khwv yus ib leeg tsuav kom txhob muab nrauj xwb mas cas nej tsis ua li no. Nej muab nrauj, muab nrauj tas ho mus thov yuav thiab. Nej cov txiv neej mas xav zoo zoo na, peb txiv neej Hmoob nyob ntiaj teb no na, xav kom txhob pub muaj ib zaug ntxiv na. Ua cas niaj hnub no yus tseem pom kiag ntawm yus lub qhov muag mas tam tseeb nws txaj muag tiag tiag li lus. Hnov luag hais ncha tib ntws mas o, ib tug ua puas tas peb cov txiv neej nyob qab ntuj no mas txaj muag dhau lawm na peb txiv neej mas. Lam ua txiv neej yawg xwb lawm. Ntshe yuav ua poj niam qhev mus ib sim neej. Tej tus txiv neej zoo li no no ces kuv xav hais tias ntshe hais txog ntawm kev niam txiv mas ntshe nws tuaj sab hauv xwb, nws tsis tuaj sab saud ib hnub li. Cov no, cov no ces cov mloog mloog lus lawm, tsis no poj niam tias hmo no koj mam nrog kuv pw. Ntshe hmo ntawd thiaj tau nrog pw, poj niam tias hmo no mus tsis pub koj nrog kuv pw, los ntshe cov yuav yeem thiab lauj. Txiv neej no cov ruam na, cov yuav ua poj niam qhev li. Hais li no rau peb cov txiv neej xwb na, hnub no kuv muab tham li no xwb na. Txawm hais tias hais tau siab zog rau tsoom txiv neej Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no na, nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, tsis noj leej twg nkauj tsis tuav twg npe, tab sis mas peb cov txiv neej txhob ua ib zaug ntxiv li no lawm na. Peb thiaj tsis xim piaj lawm na, thiaj tsis poob ntsej poob muag, poob ntsej poob plhu. Luag tej thiaj tsis hais, nrauj lawm ces cia nrauj tag ces cia tag xwb, yuav tus tshiab no. Ces kuv tsuas muab tham los txog txij li no xwb, thov zam txim rau ib tsoom txiv neej Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, txawm tias hais siab hais nchav zog rau tus twg ho hnov ho raug me ntsis no thov zam txim pub thiab. Qhov no ces kuj tsis yog tias yuav noj nkaub tuav npe yuav hais cob coos rau ib tug. Qhov no ces tsuas yog tham li qhov niaj hnub yus pom yeej kheev muaj los zoo li no lawm xav yom, es thiaj li tau muab hais li no tso rau saum huab saum cua los thov ib tsoom txiv neej Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no leej twg ho tau hnov no los ho thov zam txim pub rau kuv thiab. Sawv daws nyob zoo.